Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 depi nou frer Irshad Sheikh. Assalamu alaikum, eski li permisib pou dekor par bann form animal abstre oubien bann desin zanimo lor bann vesel? Alor, donk, si li abstre, par exanp, zis enn form an nwar, vedir plain, pena okenn desin, pena okenn lizie oubien detay. Alor, si li lor bann vesel, par exanp, enn lasiet oubien enn ver, dan sa fason la, pena okenn problem. Me si li an detay, ena so lizie, ena tou so bann detay, sa pa gagn drwa. Me selman si ou ena enn istansil li koumsa. Ou finn fini aste li, apre ou remarke aster ki lor sa ver la, oubien lor sa lasiet la, ena bann ti desin ti papiyon, et cetera. Alor, ki ou fer ek sa lasiet la? Eski ou kraz li? Non, ou servi li, pena okenn problem. Me laprosenn fwa, ou vey bien, se ke ou pa aste bann lasiet, bann istansil ki ena bann desin, e mem abstre a evite. E mem bann desin abstre, si ena bann form ti zwazo, kouler nwar, et cetera, meyer evite. Kestion swivan de lapar de nou frer Raymond Tiotou. Salam alaikum, eski Coca-Cola halal? Normalman, eski dan Coca-Cola ena lalkol? Aparaman, wi, ena enn poursantaz tre, tre minim lalkol, koumsi pa exis mem sitan li enn ti tras lalkol dan Coca-Cola. Alor, bann oulama finn koz lor la, zot finn fer diferans ant lalkol limem e bann ingredian ki ena lalkol. Lalkol an limem, li haram, pena okenn diverzans ant bann oulama lor la. Lalkol li haram, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret li haram dan Koran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dekret li haram, pena okenn problem. Lalkol, enn gout, oubien enn kouyer, oubien enn gorze, dan ninport ki fason, mem enn gout lor lalang, li haram. Par kont, enn ingredian ki ena lalkol, enn manze ki kontenir lalkol, inn met lalkol ladan alabaz, oubien enn labwason ki ena enn doz lalkol ladan, par exanp, enn rafresisman, oubien enn medikaman, et cetera. Alor la, bazan lor hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram." Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir tou bann labwason ki kan nou bwar li, tou bann labwason, isi nou pa pe koz labwason dan lesans kreol, vedir ki li swa dile, ki li swa zi, ki li swa soft drink, pe inport ki labwason, ki li swa medikaman. Alor, si kan nou bwar li an gran kantite, savedir si li kontenir lalkol, si nou bwar li an gran kantite, nou sou, savedir enn gout, nou pa gagn drwa bwar. Me, an dot mo, si nou bwar li an gran kantite, nou pa sou, savedir si nou bwar li an peti kantite, nou gagn drwa bwar, pena okenn problem. Savedir si nou aplik sa hadis la, bann oulama finn aplik sa hadis la lor Coca-Cola. Eski si nou bwar trwa, kat ver Coca-Cola, eski nou pou sou? Non, nou pa pou sou. Savedir prezans lalkol la dan sa Coca-Cola la, li pa fer Coca-Cola vinn haram. Me si enn dimoun, par prekosion, vedir par piete, li de so kote, de so prop gre, li anvi pa bwar, li meyer pou limem. Me selman nou pa kapav dekret Coca-Cola haram, bazan lor enn dediksion, parski hadis la li kler, se ke prezans lalkol dan enn manze, li pa fer li vinn haram, sof ki si sa amenn lintoxikasion, amenn leta divres. E sa se lopinion Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala. Kestion swivan. Konsernan hadis ki bizin kouver istansil, eski sa pe mean lasiet osi, kouma nou lave, nou bizin pa dekouver li? Non, sa pe koz leswar, avan al dormi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Awqi s-siqa wa ghattu l-ina, fa inna fi s-sanati laylatan yanzilu fiha al-waba, la yamurru bi ina'in laysa alayhi ghita, wa la siqa'in laysa alayhi wika, illa nazala fihi min dhalika al-waba." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kouver zot istansil. Wa an tu'arridu alayhi 'udan. Mem si nou bizin pran enn brans, enn baton, poz li lor resipian la. Kouver li oubien poz enn baton lor resipian la, parski dan enn lane, dan enn nwit dan lane, ena maladi ki desann depi lor lesiel. Alor, la yamurru bi ina'in, li pa pas lor enn istansil oubien lor enn resipian ki pena kouvertir, eksepte ki li desann dan sa resipian la. Kestion swivan. Salam aleykoum, depi nou frer Sheikh Zahid, mo trouv boukou bann dimoun fer salat faraz, zot, apre salat faraz, zot pran zot lame, zot frot zot vizaz antie e antie zot lekor. Eski se enn bid'a sa? Normalman, pas lame lor vizaz, li baz lor enn hadis ki tre feb. Alor donk, nou bizin evit li. Eski nou ariv, nou apel li nivo bid'a? Ena bann oulama kapav dir li bid'a, ena bann oulama ki li pe panse ki sa li otantik, alor li pe pratik li. Nou dir ki se enn hadis ki daif jiddan, ki nou bizin pa fer li. Me, par kont, si nou pas lame lor lekor an antie, apre ki nou fer dua, sa se enn bida. Sa se enn bida. Vedir kan nou fini fer Allahumma anta salam, oubien nou fini fer dua, e nou pas lor nou vizaz, nou pas lor nou lekor an antie, sa se enn bida, parski pena okenn sours, vedir direk ou indirek lor la, se enn inovasion, pena okenn dout. Kestion swivant, kestion anonim, eski laponktialite li inportan dan enn pwin de vi islamik? Ou se zis enn valer moral? Eski ena kit mansion lor linportans ponktialite dan Koran e Hadis? Dan lalimit mo konesans, pena, mo pa konn okenn hadis oubien okenn verse Koran ki dir ki kan mo donn randevou 8 er, mo bizin donn 8 er, si mo finn vinn 8 er 5, vedir ki mo pena parol. Sa se sertin bann dimoun ki fer sa vinn koumsa, finn kre sa linpresion la. A tel pwin ki ena dimoun so relizion baz lor la. Ki vedir li baz lor la pou dir enn dimoun bon dimoun oubien move dimoun, to serye, to pa serye, setadir kan mo dir ou 8 er, se 8 er. Non. Pou mwa, dan lalimit mo konesans, sof si ena enn hadis kler lor la, mo demann eskiz, vedir mo retrakte. Me ena boukou dimoun inn fer sa vinn relizion, kan inn dir ou 8 er, si ou vinn 8 er 1, sa vedir ou pa enn dimoun konfians, ou pa enn dimoun ki ena parol. Non, pou mwa, se enn egzazerasion. Me selman, kan enn dimoun inn donn ou enn randevou 8 er, ou napa vinn 9 er, ou napa vinn 8 er edmi, ou pa vinn, vedir, dan enn fason ou dekal ler egzazere. Me parfwa arive, inn donn ou randevou 8 er oubien 5 er, ena enn dekalaz, parfwa arive ki an deor ou kontrol, 5 minit, 10 minit, 15 minit, par rapor a realite nou pei aster, parfwa sirkilasion bloke, parfwa inn ariv enn kiksoz inkonvenian, e parfwa arive, dan ler ou pe sorti, ou pe bizin al fer ou bezwin. Alor, tousala, enn kiksoz ki nou bizin enn souples. Nou pa met enn fardo lor enn dimoun kot Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met enn fardo. Ki vedir ke, tan kapav, nou bizin respekte ler, dan lamezir di posib. Me selman pou dir, pil segonn pre mo bizin dan ler, sa li ase, vedir extrem. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa'nn met difikilte lor enn dimoun. Me selman, inn donn ou randevou 8 er, ou'nn vinn 8 er 5, ou'nn vinn 8 er 2, ou'nn vinn 8 er 10, ou'nn prezant ou eskiz sa 10 minit la, inn ariv tel zafer. Alor, ena enn ti souples. Me selman, ou pa egzazere, dir ou vinn 8 er, ou vinn 8 er edmi, ou vinn 9 er mwin 15, sa li enn kiksoz ki pa korek, parski kan enn dimoun donn ou enn randevou tel ler, parfwa li kapav ena bann lezot travay, parfwa ena bann lezot randevou, alor ou met li dan difikilte. Kestion swivant. Kestion de lapar de nou frer, de nou ser Sarah Jane. Mo ti anvi gagn enn explikasion lor enn dimoun ki bwar lalkol e fim gandia. Si enn madam kapav refiz so misie ki invit li pou gagn relasion. Alor, nou pa mix issues. Si enn misie li fim gandia oubien li bwar lalkol, sa se pese, misie la enn pese. Madam la, li, li bizin gete eski li pou res ek sa kalite misie la oubien li pou kit li. Eski parfwa li nesesit kit sa kalite misie la, parfwa nou bizin pran pasians ziska misie la sanze, sa li enn lot size. Me nou pa servi sa kom argiman pou ki nou priv enn misie de so drwa, setadir rapor sexiel. Savedir nou bizin pa mix sa de kiksoz la. Fim gandia, bwar lalkol, li deza enn krim, li deza enn kalamite an limem. Sa madam la, li bizin al get enn dimoun relizie, enn imam par exanp, oubien enn sosiete, pou kapav, vedir konsey sa misie la, e rapel li alord, e si evantielman bann la kapav dir, "Oh, be non, be nou konsey zot, nou konsey ou pa res ek sa kalite misie la." Me, kouma nou dir, sa pa enn zistifikasion pou priv misie la de so drwa rapor sexiel. Kestion swivant. Mo ena enn koleg ki intikal, so fami dir mwa vini toulezour apre namaz Esha, lir Koran e fer Fatiha. Mwa mo pe ale akoz pou pa kas relasion, etandone mo bien pros avek sa bann dimoun la. Ki ou advise mwa? Non, ou napa gagn drwa pou fer plezir dimoun ou al fer bida. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La ta'ata li makhlouqin fi ma'siyatillah, fi ma'siyatil Khaliq." Nou napa donn lobeisans a enn kreatir si dan sa aksion la nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir si dir mwa vinn fer Fatiha, vinn lir Koran, vinn fer bida, e mwa mo pe dir, be pou pa kas relasion, les mwa al fer li, sa se enn gran pese de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski ou pe mank respe Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou respe insan. Ou lekontrer ki ou ti bizin fer. Ou bizin respe Allah, respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem si dimoun la li ankoler. Kestion swivant. Salam aleykoum. Eski qayloula koumans avan zawal? Si nou pe pratik sa sunna la, ki dirasion ki pli rekomande? Qayloula se kwa? Qayloula se enn lasies, ki nou apel li lasies dan nou langaz. Li kapav avan zawal, li kapav apre zawal. Me dan definision islamik, qayloula se enn repo dan ler, dan moman pli so de lazourne. dan le moman pli so de la zourne, setadir li ant Zohar, avan Zohar enn tigit e apre Zohar. Sa de moman la, se qayloula. E se enn sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Qayyilu fa inna shaytan la yuqalli, soz." Savedir, fer qayloula parski shaytan li pa fer qayloula. Se enn sunna, me li kapav avan Zohar enn tigit, li kapav apre Zohar, dan le moman le pli so. Kestion swivant. De la par de nou ser Nouzha, Assalamu alaikum, eski li permisib pou enn madam makiye, eski li kapav fer swalat avek sa makiyaz la lor so vizaz? Si enn madam, avan ki li makiye, li finn fer wazou, e answit, li finn met so makiyaz, inn ariv ler swalat, so wazou pa'nn kase, li kapav fer swalat ek sa makiyaz la, pena okenn problem. Me si li pa ti ena wazou, li finn fer wazou, answit li finn makiye, answit li finn makiye, li finn met lakrem, li finn met bann makiyaz lor so vizaz, e answit so wazou finn kase, pou li fer namaz, li oblize anlev sa bann makiyaz la, answit li fer wazou, apre li fer swalat. Kestion swivant, de la par de Pro Moto. Enn dimoun gagn boukou panse negatif lor Allah e li resanti ki Lislam fos. Savedir, ena boukou bann move dout ki vinn dan so latet. Sa fatig li. Alor, ki ou konsey li? Nou konsey li seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan hadis ki raporte par Bukhari. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya'ti ahadukum ash-shaytan", shaytan pou vinn ver zot, "fayaqulu, man khalaqa kadha", kisannla finn kre sa? Setadir kisannla finn kre later, lesiel, et cetera. Ziska ki shaytan pou dir li, pou soufle sa dan so latet, "Wa man khalaqa Allah", e kisannla finn kre Allah? Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn dimoun li gagn sa bann kalite panse negatif, "Falyaqul amantu billah", ki li dir, "Mwa amenn iman dan Allah", "walyantahi", e ki li arete pran sa bann panse la kont. Alor, dan ou ka, sa ki nou dir ou, aret pran sa bann panse negatif la kont, dir oumem, "Amantu billah", mwa amenn iman dan Allah e dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e aret pran sa kont. So solision se diskontinie, vedir aret pran sa, pa donn sa linportans. Se sa so solision. Kestion swivant. Enn tifi mizilman kontan promne ek so bann kamarad tifi, parmi tifi, ena ki mizilman, ena ki pa mizilman. So papa dir li pa ale, inn donn li lord pou pa ale. Eski li gagn drwa? Eski lazourne ou kapav ale e aswar pa kapav? Si ou papa finn donn ou lord, ou sou responsabilite ou papa inn donn ou lord pou pa ale, ou bizin pa ale, parski nou bizin obeir nou mama, nou papa. Aster papa la osi parey, li bizin gete, eski neseser anpes sa tifi la pa ale? Li depann. Si par exanp, enn kiksoz ki pena nanye de mal, e tou dan kad islamik, pena okenn ki derapaz. Par exanp, pe al leson ansam, oubien kan pe sort leson, vedir, mo pa kone mwa, ena bann sitiasion kot li kapav, pena nanye de mal, pena nanye de problem ladan, pena nanye de haram. Alor donk, ou papa ena bizin enn tigit fleksibilite. Me normalman, sa bann kalite sorti la, li difisil pou ena kontrol. Kan ou pe sorti avek enn non-mizilman, enn non-mizilmann, ou kamarad non-mizilmann, eski kapav ena derapaz? Dan sa ka la, vedir, li pa rekomande. Alor, ou papa, kan li donn ou enn lord, meyer ki ou ekout sa lord la, me si pena nanye de mal, ou kapav konfirme, ou papa trouv pena nanye de mal avek sa sorti, enn kiksoz, vedir, pre devan ou laport mem, pe sorti, pe al tel plas, pe al leson ansam, oubien pe al enn fonksion ki inportan, oubien pe al swiv enn kour ansam, dan sa bann ka la, si pena nanye de mal, alor ou papa kapav ena enn ti fleksibilite, biensir, kan nou pe koze dan lazourne, me dan aswar, plis ankor, li paret pa evidan ki ou bizin sorti aswar, enn tifi mousalmann pa sorti tousel avek kamarad aswar, e enn tifi mousalmann pa sorti long, long distans avek kamarad mem dan lazourne, mem ki li swa mizilman, mem swa non-mizilman. Alor donk, ou papa bizin gete, normalman, an zeneral, ou papa ena rezon, ou bizin pa sorti avek kamarad dan sa lepok ki nou pe viv. Allahu a'lam, Allah konn plis. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.